Primeiru-Ministru konsidera PNTL nia pilár importante mak atu serví povu. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, Polísia Nasionál Timor-Leste sai hanesan ai-riin boot demokrasia nian, hodi serví povu no konsolida responsabilidade kona-ba seguransa ho estabilidade país nian. Tuir Xanana, maske PNTL hasoru dezafius oioin, maibé konsege hatudu prestasaun servisu ne'ebé di'ak hodi garante seguransa ba ema hotu. Xefe Governu hato'o asuntu ne'e bainhira partisipa iha selebrasaun aniversáriu Polísia Nasionál Timor-Leste nian ba dala 25, kinta ne'e iha Palásiu Governu. PNTL, hanesan ita-boot sira rasik hatene, moris kedan ona bainhira hahú konstrusaun Estadu, mezmu antes de restaurasaun ofisiál independénsia nian, no hahú husi ne'ebá instituisaun ida-ne'e hasoru obstákulus, krizes no dezafius boot, husi loron ba loron, husi tinan ba tinan. Hanesan ho instituisaun sira seluk nasaun ne'e nian, Polísia Nasionál mós mosu mai husi akudesa, hodi ohin loron sai hanesan pilár ka ai-riin boot ba demokrasia hodi serví ba povu. No prosesu konsolidasaun de responsabilidades kona-ba seguransa ho estabilidade país ne'e nian, la sees husi susar no terus. Maibé, maske hasoru dezafius oioin, ita mós hetan susesus barak. Tanba ne'e, ohin, hanesan oportunidade di'ak ida atu ita selebra. La selebra de'it tinan ida tan iha ezisténsia PNTL nian. Maibé mós legadu tomak ida kona-ba superasaun ho maturidade iha prestasaun de servisus husi membrus PNTL nian ba timoroan tomak. PNTL dezempeña ona papél ne'ebé vitál tebes iha manutensaun da orden públika, hodi garante ita hotu bele moris iha komunidades ne'ebé seguras no moris hakmatek. Kompromisu boot ba seguransa públika ne'e merese ita hotu nia profundu respeitu. Promosoens ne'ebé ohin halo ne'e la reprezenta de'it sentimentu ida-ne'e, sentimentu respeitu ba imi. Maibé mós no liuliu reprezenta devér husi Estadu. Reprezenta mós kompromisu husi governu atu promove kultura institusionál ida ne'ebé valoriza korajen, sakrifísiu, dixiplina no prestasaun servisu, hodi garante kontínuu reforsu iha kapasidade institusionál ita-nia polísia nian. Iha selebrasaun aniversáriu PNTL ne'e, halo mós promosaun ba membru hamutuk 2000 resin, hodi valoriza servisu ne'ebé halo ba povu no nasaun, inklui antiguidade ho esperiénsia partisipa iha luta ba independénsia ho lealdade institusionál. Iha biban ne'e, Xanana mós husu ba membru PNTL sira kontinua inspira timoroan hotu ba dezenvolvimentu sosiedade ida ne'ebé pasífika, tolerante no próspera, tuir mehi iha tinan 2025 liubá. Adriano Verdial, Benvinda Ximenes, GMN.